Plebe FM.
mutwenzi wa mbere mwigire mu Burundi bwa Nyaburu. Murakoze cyane rwose, twagira tubakengurukire aha nitwa Mupfa Magaba, abana b'Abarundi tugira tubateramishe tubereke akaranga k'igihugu cyacu, tubereke icyo abigeme abagore icyo bashoboye mu mibereho ya misi yose, haba mu bikorwa byo mu rugo, haba no mu bindi byose, mu butwari, mu ntwaro, nta na kimwe badashoboye. Rero mu kanya turaza kubereka ingene ibintu biza kugenda. Turabashimiye cyane rwose, turasuye kubaha ikaze abasangwa b'Abarundi, mugire ikaze nyinshi cyane rwose mu gihugu cyiza, mu gihugu cyakira neza, gisezera neza, igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu kigenderwa, igihugu abantu bose bifuza kuraramo. Mu kanya turatahura.
Mabizayo Kamba Igoza Kwigira Sata Kumagarama